Cara mengetahui bahwa dinamo tersebut hidup atau mati ya guys ya. Kita modal multitester, kapasitor, dan kabel jepit, kabel colokan guys. Jadi kayak begini tutorialnya guys ya. Ini guys ya. Ini kabel tester. Ini juga kabel tester. Nah, ini ada kabel strom dari dinamo, ini kabel untuk kapasitor dari dinamo. Nah, ini juga. Dan kita tester di sini dia naik ya. Bagus itu berarti. Kita tester yang kabel satu laginya. Ini kan kabel kuning ada dua. Yang ini ketahuan, yang multi tester dia naik tuh. Berarti nyambung, masih bagus.